Croeso unwaith eto i'r myfyrdod hwn. Fe garen ni ystyried un o themau pwysica Hen Testament yn y myfyrdod hwn. Thema'r Exodus. Thema sydd wedi cael dylanwad aruthrol ar hyd y canrifoedd. Wrth gwrs mae e'n gwbl sylfaenol i'n dealltwriaeth ni o'r Testament Newydd ac o Efengil Iesu. Mae deall yr Exodus beth y ddigwyddodd. Mae pobl yn dweud y dyddiau hyn, wedi cael hyn yn ddiweddar mewn gwahanol gyfarfodydd ac yn y blaen. Arno ni i anghofio'r gorffennol nawr, ystyriwn y dyfodol. Ond mae Duw yn gofyn i ni gofio'r gorffennol. Fe sydd yn rhoi'r cyfarwyddyd i ni i gofio am yr hyn a ddigwyddodd. Mae Iesu yn dweud wrthon ni i gofio, gwnewch hyn cof amdanaf. Am berson Iesu, am Iesu o Nazareth. Ac mae cofio am Iesu yn golygu deall beth oedd neges Iesu. Beth oedd pwrpas mawr oedd e'n ystyried oedd ei fywyd yn gyflawni. Mae rhaid i ni gofio'r pethau hynny. Ac mwyn deall neges Iesu'n iawn, mae rhaid i ni gofio pa fath o amgylchiadau oedd Iesu'n byw yn ddyn nhw. Mae rhaid i ni gofio sut oedd y bobl yn meddwl ac yn ystyried yn y cyfnod hwnnw. Heb gofio hynny, yna i ni'n mynd i anghofio. A pan bod ni'n anghofio y gorffennol, mae'n fetholeg mawr celwyddog yn gallu codi o'r anghofio hwnnw. Pobl yn osgoi cofio yn y ffordd gywir. I ni cael enghraifft o hynny yn y dyddiau hyn. Fe ddwedodd un aelod seneddol yn ddiweddar, mae Winston Churchill enillodd yr ail ryfel byd. Wel, yn ffeithiol, hanesyddol, mae hwnna'n gwbl anghywir, ond oedd e'n credu fe. Mwy na thebyg os bydde e'n cael sgwrs gyda'r person hwnnw, bydde fe'n cymryd yr agwedd hwnnw, edrych mlaen i'r dyfodol mae'r rhaid gwneud ac anghofio'r gorffennol. Neu, peidio a chofio yn fanwl beth y ddigwyddodd yn y gorffennol. Mae Duw adeg yr Exodus yn gofyn i'r bobl oedd mewn caethiwed yn yr Aifft i gofio i gorffennol nhw. Gwrandwch ar beth sy'n cael ei ddweud yn llyfr yr Exodus. Yr ail bennod ac adnod 23 hyd 25. Bu farw brenin yr Aifft, ond yr oedd pobl Israel yn dal i ryddfan oherwydd eu caethiwed ac yn gweiddi am gymorth. A daeth ei gwaedd o achos i caethiwed at Dduw. Clywodd Duw i cwynfan a chofiodd i gyfamod ag Abraham, Isaac a Jacob. Edrychodd ar bobl Israel ac ystyriodd i cyflwr. Mae Duw yn cofio ac mae'n annog i bobl eraill i gofio achos mae'n dweud o hyd ac o hyd fel y gwyddoch chi yn yr Hen Testament, fi yw Duw eich cyn-deidiau chi. Fi yw Duw Abraham, Isaac a Jacob. Cofiwch beth ddigwyddodd iddyn nhw. Ac yn nes ymlaen, wrth gwrs, cofiwch fi yw'r Duw a nath eich dwyn chi allan o'r Aifft. Cofiwch beth a ddigwyddodd. Ac yna ymlaen ac ymlaen fi yw'r Duw a nath hyn ac yn nath fel arall, cofiwch y peth. Ac mae crefydd yr Iddew, wrth gwrs, wedi sylfaenu ar y cofio hwnnw. Ac yn ei dathliadau'r Pasg er enghraifft, mae yn cofio o hyd ac mae'n adrodd y stori i'r genedlaethau sydd yn codi, yn cyflwyno y cof yma iddyn nhw. Ond mae pobl dyddiau hyn yn dweithio ni anghofio a meddwl am y dyfodol. So ni'n nabod Duw'r dyfodol ydyn ni, ond fel Duw'r gorffennol. I ni'n gwybod bod Duw yn mynd i weithredu yn y dyfodol
ar sail yr adnabyddiau sydd gyda ni ohono fe yn y gorffennol, ac yn arbennig yn y datguddiad yn Iesu. Felly ysgwylwch yn dda, gadewch i ni i gofio. A cofio y gri a gododd o'r Aifft fel i ni'n yn clywed yn y darlleniad byr yna gynne. Y gri yna, y floedd yna ar Dduw. Gwared ni, dyna'r math o floedd fydde wedi bod, i ni mewn caethiwed, i ni moyn gwaredigeth. Nawr, dyma thema arall sydd yn rhedeg trwy'r ysglythurau i gyd. Y floedd yma, y gweiddi yma am help. Mae'n digwydd yn llyfr y Salmau yn gyson iawn. A gai ddarllen rhannau mas o'r 10fed salm, enghraifft. A sylwch da chi, faint mor gyfoes yw'r disgrifiad yma o fel mae pobl yn gweithredu yng nghyfnod y salmydd fel yn ein cyfnod ni. Pam arglwydd y sefi draw ac ymguddio yn amser cyfyngder, ydy hwnna yn gri y dylen ni yflwyno yn awr. Y mae'r drygionus yn ei falchder yn ymlid yr anghenus, daliau'r ef yn y cynlluniau ddyfeisiodd. Oherwydd yn ffrostia'r drygionus yn ei chwant ei hun, ac y mae'r baris yn melltithio ac yn dirmygu'r arglwydd. Nid yw'r drygionus ffroen uchel yn ei geisio, nid oes lle i Dduw yn ei holl gynlluniau. Y mae enau'n llawn melltith, twyll a thrais. Y mae cynnen y drygioni dan ei dafod. Y mae'n aros mewn cynllwyn yn y pentrefi a lladd y diniwed yn y dirgel. Gwyliau lyged am yr anffodus. Cyfod arglwydd, o Dduw, cod dy law, nac anghofiar anghenus. Y gri yna, debyg iawn i'r gri yn yr Aifft. Y drygionus oedd yn rheoli. Nawr, i ni'n gwybod mae Pharo oedd brenin yr Aifft yn y cyfnod hwnnw. A'r Pharo oedd y gormeswr. Nid jyst yr unigolyn Pharo, pwy bynnag oedd e, ni ddim yn gwybod beth oedd ei enw fe. Mae rhai pobl yn dweud mae Ramses yr ail oedd y Pharo hwnnw, so ni'n gwybod yn iawn. Ni jyst yn gwybod bod e'n cynrychioli, bod Pharo yn cynrychioli y grym yma oedd yn caethiwo pobl. Y grym yma oedd yn caethiwo pobl rhag cyflawni i bwriad a'i pwrpas. Yn caethiwo pobl i'w wasanaethu i wasanaethu'r grym, i wasanaethu y drefn. Yn caethiwo pobl rhag wneud yr hyn yr oedd Duw am iddyn nhw i'w wneud. Yn caethiwo pobl ym mhob ffordd, yn gorfforol, yn feddyliol ac yn ysbrydol. Dyna'r grym. Grym Pharo. Mi roedd Pharo yn cael ei ystyried ac yn ystyried ei hunan fel bod dwyfol. Felly, amser dath Moses yn nes ymlaen yn y stori, yw fywyd a dweud bod Duw Israel, Yahweh, yn dymuno i'r bobl yma, i'r caethweision fynd yn rhydd. Oedd Pharo yn gweud fi'n Dduw ac i fi'n gweud wrthyn ni aros fan hyn. I fydd mae'n nabod yn Duw na. Dim ond y dwyfol sydd yn rhan o mywyd i fi'n nabod. Oedd Pharo yn credu bod e'n gwneud y peth iawn ac oedd e'n credu yn y drefn. Mi roedd y bobl gyffredin, y caethweision yno i'w defnyddio, i wasanaethu'r drefn. Dyna fel mae'r cyfoethogion yn meddwl ym mhob oes. Ac yn anffodus, mae'n nôl lot o bobl sydd yn dadansoddi beth sydd yn mynd mlaen heddi hefyd. Dyna fel yma y cyfoethogion yn meddwl o hyd. Dyna pam nag oes gymaint o
adnoddau'n cael ei roi mewn i helpu'r bobl gyffredin. Mae'r bobl gyffredin yna i gynnal y drefn. Ac i gynnal y cyfoethog yn ei cyfoeth. Fyna oedd Pharo meddwl. Ac mae'r bobl yn cael ei gormesu. Ac maen nhw'n codi cri ar Dduw. Ac mae Duw yn ei clywed nhw. Ac trwy Moses ac Aaron a Miriam, y mae e yn ymryd yn uniongyrchol. Fe newn ni sylwi ar rhagor y stori'r Exodus yn Myfyrdodau sydd i ddod. Ond am y tro fi am sôn am y gri yma ychydig yn rhagor. Y gri yn thema sydd yn rhedeg trwy'r ysgrythurau i gyd, yr Hen Testament a'r Testament Newydd. Fe gliwson i'r gri yn llyfr y Salmau. Y Salmydd yn codi'r gri ar ei Dduw ymryd, ar ei Dduw i wneud rhywbeth. I ni'n cael yn yr Efengylau. Enghraifft, a dim ond chydig enghreifftiau gallai ei gyfeirio atyn nhw. Y 10 gwahanglwyf yn gweiddi Iesu. Fab Dafydd, trigar hawr ddim. Ac mae hynny yn digwydd o hyd ac o hyd ac o hyd yn y Testament Newydd. Pobl mewn angen help ac yn eiriol yn gweiddi, neu drwy weithredu fel wraig yn cyffwrdd a'i fantell, yn y gri yna, yr awydd yna, gwared ni rhag yr hyn sydd yn ein llethu ni. Boed yna fiechyd, dostrwydd, gormes gwleidyddol, gormes economaidd, gwared ni o Dduw. Ac i ni yn ei glywed e o hyd. Ac mae Duw yn ymateb, a hynny yn un pwynt sydd yn cael ei roi. Mae angen i ni i weiddi ar Dduw. Mae angen i ni i fynd mewn i'r sefyllfa meddyliol, emosiynol hwnnw, lle ni moyn gwaredigeth. Yn ysu am waredigeth. Meddylwch am weddi'r arglwydd, beth mae Iesu yn dweud yno. Y cyfarwyddyd mae e'n rhoi. Deled dy deyrnas. Y pethau fan hyn yn wrong. Dy deyrnas di yw'r ffordd iawn. Deled y deyrnas. Neler dy wyllus. Cri yw hwnna. Megis yn y nef felly ar y ddaear hefyd. Cri. Bloedd. Gwaedd. A'r gri fawr hwnna. Gwared ni, rhag drwg, neu rhag yr un drwg. Yr un drwg sydd yn rheoli y drefniadaeth sydd ohoni. Yr un drwg sydd yn cael ei ymgorffori yn Pharo yn hanes yr Exodus. Gwared ni rhag yr hecsploetio hwn. Gwared ni rhag yr gyfiawnder yma. Gwared ni rhag y drefn sydd yn gormesu, sydd yn defnyddio pobl bydd ei hunan, sydd yn arllwys gwaed gwirion. Y drefn sydd yn ein llethu ni. Y drefn sydd yn bygwth ein dinistrio ni trwy'r twymo byd eang, y drefn sydd yn bygwth yn dinistrio ni trwy arfer niwclear yn y paratoadau gyfer rhyfel sydd yn digwydd nawr. Y drefn honno, gwared ni o Dduw. Dyna y gri ar ddechrau'r stori'n 10. Dyna'r gri a mae Iesu hunan yn ei gyflwyno yn ei fywyd ac yn ei farw. Y grid. Gwared ni o Dduw. Helpa ni heddi i allu bloeddio'r un floedd
gweiddi'r un waedd, crio'r un gri, gwared ni, rhag y drefn o'r mesol hon, ac arwen ni i'r deyrnas dy hun, yn Iesu Grist ein harglwydd. Amen.